Cidam nading tawh kisai theihhuai thulu nuai-ah kum 2 nuaisiah naupang note TV ensak ken cih thulu tawh keima Veronica in kong gen ding hi. USA gam sungah naupang siavuan honkhat kipawlnaten naupang note laisimna a bawlna pan a muhkhiat khatah naupang no kum 2 nuaisiahten TV le videote ensak lo ding ci hi. Bang hang hiam cihleh naupang note cidamin a khantoh nading dal thei ci uh hi. Naupang note pen TV khawng video khawng tawh kep ding hi lo a, a pau theih nai lo hangin hoihtak paupih kimawlpih ding thupi mahmah hi. Tua bek tham loin naupang noten en tase kei leh TV le video khawng bekbek a en den nute pate hangin naupang note pau thei haksak ci hi. Ahi ding mah zong ahi hi. Bang hang hiam cihleh nu le pate TV video khawng bekbek i et ciangin bangmah kipau nawn loin kidai khipkhep hi. Tua hangin naupang note pau thei hak hi. Tuhun ciangin TV le videote bek hi lo a, leitung khantohna tawh kizui-in mikim phial in iPhone, smartphone, laptop cih bang tuamtuam kinei ciat ta hi. Tuate tawh naupang note a kitamsawh khak ciangin zong naupang note cidamin khantoh nading zekaisak thei ci hi. Naupang note et theih ding video tuamtuam a om hangin kum 2 nuaisiah a pha pan naupang note pen video sawtveipi etsak het lo ding a thupi mahmah khat ahi hi. Naupang noten TV le computer screen te sawtveipi a et ding uh naupang siavuanten awi het lo uh hi. Tua banah kum 2 nuai naupang nei nu le paten zong nikhat sung TV, video, computer zat hun pen nai 2 sung khawng bek ciangtan ding zong limhanthot mahmah uh hi. Kawlgam Zogam sungah zong sang naupang note bek tham lo nu le pa mahmah in zong Korea zatlantuai ki-uk lua mahmah ahih manin laisim ding a don lo sang naupang tampi tak om hi. Tuate pen sakhitui nekin kanto leng naupang note mawhna khialhna zong hi khol lo zaw in nu le pate mawhna makaih khialhna khawng na hi zaw gige thei hi. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Paunak a lian 22 a neu 6. Cidamna tawh kisai theihhuai thute tua zah tawh khawlbawl phot ni. Ka lungdam.